On dit que le printemps fait éclore les fleurs, mais parfois, il réveille aussi ceux qui auraient dû rester enterrés. Le premier coup fut si faible que Camille crut l'avoir imaginé. Un toc sourd. Elle releva la tête au milieu de son jardin. L'air printanier était chargé d'odeurs de terre mouillée et de fleurs naissantes. Les oiseaux chantaient encore, insouciants. Le soleil descendait doucement derrière les toits du quartier. Puis le bruit revint. Sous ses pieds. Un choc étouffé. Régulier. Insistant. Camille fixa le carré de terre qu'elle venait de retourner le matin même pour planter des pivoines. La surface était légèrement bombée. Comme si quelque chose poussait de l'intérieur. Impossible. Son cœur accéléra. Elle s'agenouilla lentement, approcha la main du sol. La terre vibra. Un grattement. Clair. Humide. Désespéré. Elle recula d'un bond. Son téléphone vibra dans sa poche. Numéro inconnu. Tu n'aurais pas dû revenir ici. Son estomac se noua. Cette maison, elle ne l'avait pas habitée depuis 10 ans. Pas depuis cette nuit. Pas depuis le printemps où sa sœur avait disparu. Un choc plus violent fendit la terre. Une fissure apparut. La boue se souleva. Et une main jaillit. Rigide. Sale. Tremblante. Les doigts s'agrippèrent à l'air avant de se refermer sur sa cheville. Camille hurla. La terre céda davantage. Un visage émergea lentement, couvert de boue, les yeux ouverts, brillant d'une lueur impossible. Le visage de sa sœur. « Pourquoi, tu m'as laissé ?» murmura la voix, étouffée, remplie d'eau et de terre. Camille secoua la tête, paniquée. « Tu étais tombée, je croyais que... » Un rire humide coupa sa phrase. Autour d'elle, le jardin changeait. Les fleurs fraîchement plantées noircissaient à vue d'œil. Les bourgeons se fanaient. L'herbe se flétrissait comme si le printemps reculait brutalement. La main tira plus fort. Camille glissa vers la fissure. La terre semblait molle, presque liquide. « Tu savais, souffla la voix. Tu savais que j'étais encore vivante. » Les souvenirs frappèrent comme une tempête. Les cris. La dispute. La chute dans le vieux puits du jardin. Les appels faibles. Et elle, qui avait eu peur? Qui avait fui? La boue monta autour de ses jambes. Le visage de sa sœur se rapprocha, sourire tordu. Le printemps ramène toujours ce qui n'est pas terminé. Le sol céda entièrement. Camille disparut dans la terre humide. Le jardin redevint calme. Les fleurs reprirent leur couleur. Les oiseaux chantèrent de nouveau. Le lendemain, les voisins remarquèrent simplement que la maison semblait enfin habitée. 2 silhouettes se tenaient parfois derrière la fenêtre. 2. Et, chaque printemps, la terre du jardin reste légèrement bombée. Comme si elle attendait encore quelqu'un. Si cette histoire t'a donné des frissons, abonne-toi et écris en commentaire. Je ne creuse jamais. La prochaine histoire sera encore plus troublante.